gia Gusii Governors Watch Rachel Otundo Nigo abeire kagwesokia bene, naboigo koiraneria mbuya mono gochia aase etureti y'abagaaka ime ya Kisii. Ase ogwesokia bene, naboigo komorekera chiburaburu echi chiabeire chikoenekigwa gati y'abarai ime ya Gusii. Korende nigo abeire gakobaboria koenekia buna ngosonsora bare emechando eyio yabeire gekoenekigwa gati y'abarai abwo, naboigo koreta omorembe ase county ya Kisii. Na gotanga ebikorwa buna ebio koenekigwa amatuko a bosio. Morikeito Daipo na Sanya noroboti orwo. Omorembe koba ekerenga ekenene ime y'ense ya Kenya korwa chingaki chi'okonyora obosibore. Ngati y'abarai korwa Gusii nigo bagendererete kogikeria ebikora bie chisegi gati y'abanasiasa. Omoriki bw'ekiombe kia Gusii Governors Watch, Rachel Otundo, nigo agokeire egetambokero ki'abarai ba Gusii Council of Elders. Ase goteba ng'a twaratwarire vurugu vurugu y'abanasiasa iga iga Gusii iga iga. Ntobwate Abagusii Culture of Council of Elders, ntwanya kobarora bago come up, nabarabwo batoretere part of the solutions and we have been calling on them. But we want to thank them. Ekiagera intwe baroche bono mbachete bagaapia, naende bagakwana amang'ana abo, na barabwo bagateba, Korwa bokoro ntwanya konyora problems chia amang'ana a unity gose amang'ana ase egisa eyio ntori gotwara. Chingaki echio boigo nigo aboririe kera omorai korenda egasi yaye. Ntagete gotebia leaders baito baria bagocha koreta vurugu tiga baake esabu kera omonto ase search kera omonto akore egasi yaye. Oyo ogokora obo CS akore, ogokora obo MP tiga akore, na oyo ogokora obogavana tiga akore egasi yaye because ekero bakonya gocha amo kera omonto okonya go cross gochia ase egasi ya omonto onde na omo MC akore eyaye that is what is bringing all these problems na omo woman rep akore eyaye. I don't even see where they cross ase bagocha amo. Ase babwenerete gocha amo nari ng'a they are serving the same person, so what they are supposed to do is consultation ere ng'a ekiagera chibesa kera omonto aire ekiaye, kera omonto aire ekiti kiaye. So this business of fighting and fighting we don't see where it is coming from. Onye ne ebiasara bia 2027 we have not reached there, ng'are iga akare tiga batige torarakorerwe amagenderero because ase kogenderera iga, magenderero tagotoka gusii iga. Komenta naywe nigo aborire ekiombe kia Gusii Council of Elders Gosunsura emechando na koreta okoigwana gati y'abarai. That is what I should tell them Abagusii culture of elders give us a solution of bringing leaders abakorwana together give us a solution buna mokoreta omogusii amo give us a solution buna togochora a spokesman ya gusii give us a solution eh, e community ya gusii buna to buna tokogenda forward eh, as a united community. Abarai baria bagendererete koreta ching'usanano ase emeyega anene y'amatanga nigo barigereirie ase ogotwara ebiro ebike ase siasa. Otherwise we should do our politics without fighting kera omonto agokora egasi yaye because that will be the best way. Aba bare ebirogo what we are telling you baria mokonya gokora vurugu vurugu we are watching you. Tumia chinsa chiaino ase okonya korwana chisegi Mosinye gokora egasi, mogochia kobeka escorecard 2027, monyore ng'a moraikere chipercentage chiria chitakeire, tobatomeka, toire ebirogo ebio because naintwe ntobirang'ete. Ginkoripotera egetaseni kia Ndeze TV kiagobwanchete korwa obogatagati bw'omochie obosongo, erieta riane nigo nkorokwa Dipon Asanya.